welcome or welcome back. This is Jebung, your favorite host speaking, and you are now listening to Capek Mikir with Jebung. Hi everyone, welcome or welcome back. Selamat datang kembali di Capek Mikir with Jebung. Seneng deh, kita terasanya lebih dekat ya gak sih kalau kayak misalnya kayak gini. Gue merasa di episode-episode sebelumnya gue lagi sering-seringnya ngobrol sama tamu dan lain-lain, dan itu agak membuat gue terasa lebih jauh dari kalian. Padahal sebenarnya Capek Mikir with Jebung itu jadi salah satu kegiatan favorit gue karena gue bisa ngobrol langsung sama kalian. Well, I feel like I am making conversations. Walaupun sebenarnya kayak sendirian ya kayak ngobrol di sini, tapi I feel like you guys are talking back at me. Kayak misalnya gue nanya kayak, teman-teman apa kabar? Di kepala gue tuh kayak ada 5 juta orang bilang kayak baik-baik, sakit, gitu. Mungkin ini delusi gue aja ya, but I don't care. Tapi hari ini gue punya tema yang sebenarnya batuk dulu. Gue punya sesuatu yang pengen gue bicarakan, yang menjadi salah satu hal yang gue temukan di dalam diri gue sendiri. Bukan fakta unik, karena sebenarnya kayaknya gue udah pernah ngobrolin soal ini, tapi mungkin lebih updated versionnya kali ya. Hari ini kita bakal mengobrol tentang bagaimana teman-temanku sekarang semakin sikit. Apa kabar teman-teman semua? Teman makin sedikit. Ini kenapa gue pikirin lagi? Karena ada sebuah insiden sebenarnya. Selalu berawal dari situ ya. Ada sebuah insiden. Apa insidennya? Hari ini gue ceritain. Jadi, seperti yang kalian tahu, gue ini kerja kan di, apa sih namanya ini? Gue bad mood sebenarnya kalau gue ngomong kayak industri hiburan. Entertainment industry. What the fuck? I don't know. Tapi, dulu, gue merasa untuk dapat bukan memanjat, lebih ke exploring stuff or elevating my career, I need to meet the right person and have good connections with them. Ya technically gue harus berteman lah sama orang-orang yang mungkin akan membantu gue untuk grow di industri ini. Mungkin kasarnya kayak pansos, tapi gue gak merasa itu pansos juga sih. I think when it comes to relationship, especially non-personal relationship, people always just have tujuan gitu loh. Kayak pasti ada pertukaran value di situ. Dan sebenarnya ini bukan asal-asalan gue mikir gini aja, karena ada beberapa orang di industri ini yang ngobrol sama gue, terus dia bilang betapa pentingnya gue untuk punya circle atau punya orang-orang yang kerja di sini juga, untuk punya teman yang bisa ikut mendukung gue dan membantu gue untuk bisa entah mempromosikan karya gue atau bisa tuker pikiran gitu. Dan berarti secara singkat adalah gue nih harus membuat teman. And I was trying to do that. Dan kalau kalian sudah mendengarkan episode-episode gue sebelumnya, y'all know how bad I am at maintaining friendship and even making them. So, it's hard for me. Dan gue coba. Dan ya maksudnya kalau gue mau berteman dengan orang ini ya gue kan harus kayak pergi ke tempat-tempat di mana mereka sering pergi, atau gue mencoba untuk ya so asik aja. Dan ternyata gak bisa ya anjing. Bukan gak bisa sih, lebih ke gue kayak mungkin gak bakat di networking. Itu mungkin lebih bukan friendship, lebih ke networking ya. Gue gak bakat gitu loh. Dan ini juga menyebabkan kenapa teman gue semakin dikit gitu. Apalagi dulu gue merasa, berarti mempunyai teman banyak itu jadi salah satu tuntutan dari kerjaan gue. Karena layaknya pekerjaan lain, pekerjaan gue juga agak lumayan lebih ke pinter-pinter kita cari opportunity gitu loh. Dan opportunity bisa kita cari di orang-orang sekitar kita.
Dan itu penting gitu loh. Jadi mencari teman is part of the job. And I think I didn't do that job well. Mungkin teman-teman mau sekolah, mau apa gitu ya. Ada momen dimana kita tuh trying hard gak sih? Kayak trying hard untuk berada di lingkungan yang kita mau. Dan itu tuh menyiksa loh sebenarnya. Karena di dalam kepala kita tuh ya, saat kita punya ekspektasi tertentu saat berteman dengan seseorang, di dalam kepala kita tuh kayak mikir, ini orang mikir apa ya soal gue? Ini mikir apa ya soal gue? Apa ini mungkin gue aja sebagai overthinker, tapi gue ujung-ujungnya saat gue berteman dengan tujuan itu, akhirnya pas gue ngobrol sama dia, kalau gue melakukan sesuatu yang gue pikir akan mencurigakan tuh kayak, aduh gue dikatain alay nih, atau aduh gue freak nih, apa gimana gitu kan. Jadinya lu berteman gak ikhlas, lu nya stres sendiri. Padahal menurut gue, saat lu mencari teman, saat lu menemukan teman, ya yang lo pengen kan tentu yang lu dapatkan value-value yang baik ya. Bukan kecemasan, bukan pikiran yang gak baik. Having a lot of connections, knows everybody. And I kept on thinking, is that the one of a strong reason why they have what they have? Is that the strong reason why they have that kind of career? Is one of the reason why I feel like I'm failing at my job, why I failed my career, is because I don't have many friends in this industry. And that kind of sucks because music is my dream. Tapi balik lagi ya, layaknya pekerjaan lain, skill bukan segalanya. There's a lot of tetek bengeknya. Ya kayak lo akuntan misalnya, skill menghitung angka lo mungkin jadi salah satu faktor tertinggi kenapa lo punya job itu. Tapi bukan berarti jadi salah satu faktornya kan. Ada banyak faktor-faktornya yang mendukung kenapa lo bisa excel at that job. And just like that, my music career is also the same. Ya gitu lah, tapi ini ya hasil-hasil overthink gue sih. Tapi mungkin karena kita udah sempat ngomongin soal pertemanan yang nyaman, let's talk about my kind of comfortable friendship. How about that?
saat gue berteman sama orang yang kerja di tempat yang sama kayak gue, itu tuh kayak seakan-akan pertemanan itu kayak ada dua sisinya gitu loh. Saat gue minta bantuan dengan niat bahwa memang gue merasa dia bisa bantu gue, atau gue mau cerita karena gue merasa dia nyambung sama topik cerita yang pengen gue ceritain ini, ada sisi dalam diri gue yang takutnya dia salah melihat yang gue coba suarakan gitu loh. Gue takutnya dia malah ngelihat kayak, oh, this is a business communication, or this is a business conversation. Oh, dia ternyata temenan sama gue karena dia mau dibantuin ini atau apapun itu. And it just, walaupun mungkin itu adalah overthink gue aja ya, itu mungkin bukan yang mereka pikirin, tapi apa ya, I cannot help to be kind of scared to ask help from friends that I know from my workplace, because I don't want them to think that I only am friends with them because of what they have, because of what they achieve in their career, and that kind of sucks, you know. And itu kayaknya yang membuat gue agak macet membuat teman di pekerjaan ini. Tapi kalaupun ya gimana ya, kalau kita ngomong soal dikit, itu kan adalah kata yang kalau kita dengar sekilas gitu ya, kayak itu kata yang agak punya konotasi negatif gak sih? Kayak dikit berarti gak cukup gitu. Dulu gue suka bilang kayak temen gue dikit banget gitu, tapi sekarang gue pikir-pikir temen gue gak dikit gitu. Buat gue 5 tuh gak dikit, buat gue 3 tuh gak dikit. It's enough. The amount of friends that I have right now is enough. It's not high school anymore, where people are having friends, like having 25 friends or even more. It's not high school anymore. And so I think that having 3 to 5 to 10 friends, close friends, or maybe one friend that you consider as your best friend or your closest friend is enough. It's not dikit, it's enough. And it's okay to only have a few friends, because it's not bad at all. Tapi balik lagi, ini adalah sebuah dilema yang gue miliki sih. Karena menurut gue ini cukup, tapi apakah ini cukup untuk pekerjaan gue? Dan lagi-lagi gue adalah orang yang gak bisa banget untuk networking. It's not my forte. It's not my forte at all. Buat teman-teman yang jago networking, please ajarin gue, karena gue bad at it. Like, I cannot really talk to a person when I know that we are going to talk about shit that is, basa-basi. I cannot really talk to them when I know that this particular event is made for us to basa-basi. Tapi on the other hand, it's necessary to do that. Networking is so fucking important, but I'm not good at it. And I think that's one skill that I want to asah, Mungkin teman-teman agak bete ya, kayak pastilah bahasa Inggris. This is just who I am, bitch. Mungkin kalau lo ketemu gue asli, gue gak pernah ngomong kayak bahasa Inggris gini, tapi gue gak tahu kenapa kalau gue ngomong sendiri tuh kadang-kadang ada beberapa hal yang keluarnya gini aja gitu. And I want it to feel genuine, and this is just words that came out of my head, and sometimes I don't use the right grammar, sometimes I don't use the right vocab, but who fucking cares? We just talk to one another like we're friends. And we are friends, bitch. What the fuck? Mungkin itu ya. Yeah, that's teman yang dikit. Temanya itu kan teman yang dikit. Well, thank you for listening to today's episode. I really enjoy talking to you guys in this set. By the way, ignore the post-it. Ini adalah jadwal kuliah gue. Lihat, kuliah jam 11. Ini tugas gue. Aduh. Who fucking cares? Thank you for listening. Maybe I'll see you. Not maybe. Of course I will see you on the next episode.
sepertinya gue nyaman dengan format ini. Kalau teman-teman juga nyaman gue ngobrolnya kayak gini, just comment down below. Buat teman-teman yang lagi di Spotify dengerin ini, dengerin lah di YouTube. Udahlah, dukung aja lah gue. Fuck. Bye-bye. I love you so much. Sorry banget tidak banyak eye contact yang terjadi karena gue belum biasa. See you, I guess. Bye, bitch. I love you. Bye-bye. Oh. Thank you for listening to Capek Mikir with Jebung. Episode baru akan diunggah setiap minggunya. Jebung, peace out.